Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo angkang Koilamati havar pen kahelo kilometer 30 sose Inglong havar adusi school ahem ihum do. Bonta ahem along akenangsot ason dopiklang. Lahai akenangsot ason prapjin pen nangpivek tha pusi rong asar lapen SMC ameiphu atum Karbi Anglong Autonomous Council Education asaikam aphan choningri pon. Inglong havar kedo Oklangchar Rongphar arong puke penang an arat atum kachinisi ke-onglo. Laso arong mate Oklangchar Rongphar arong along klimsomar lo kecharli ahem ihum do. Bura Kathar LP School pu ladak lo kecharli ahem asarnung ihin anat ta ave. Barpi barso ahem ave, rikang jirhu. Kejun alang ring well ihum do seta lang ave. Lapen thang aboha adim ave pusi hadak kedo arat atum mate Bura Kathar LP School along kave ason dopik anlang. Laso arong mate Oklangchar Mondo Rongphar arong along ke kedamtang pining pen ningkan 70 sose ahut ke don 60 sose do. Seta non ke kadokave don thom sose anvetlo. Jasemet rong arat keprat ke kedamtang 2013 pen 2014 aningkan malom seta non ke penang an adon plengthubomlo. Oklangchar Mondor Rongphar arong along Bura Kathar LP School lo kecharli klimsomar atum non amat bang 8 sose do. School kekim kecheng ke kedamtang 2006 aningkan si hadak kedo arat atum tebok het methang arong along amat lo kecharli avarsai Karbi Anglong Autonomous Council pen kimpilo. Kimpidet pen penang an lo kecharli klimsomar atum laso school along lo charlidun longrentilo. Non amat me arihing ledamde pinlang. Solar do seta ame ave. Kangteng ahut apirthe pen ingtingkuksi dobomlo. Se kachelangji aphan ihin Koilamati, ihin Silonijan kacheleng atovar mesen ave. Lapen Bura Kathar LP School along lo kecharli along akenang ason kave ason prapjin pen nangrap asonte mesenji pusi rong asar Mondo Rongphar lapen School Managing Committee ameiphu Amres Hanse atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningri ponlo. Tuliram Ronghang kahai pusitame, lahai school osomar atum aphan mesen pen kosonsi inglong atok asi anu osomar atum tame kethe kere. Pen mo anisi angdeng kangtui kele dunthekji ma laphan ke nangbor-idun asonte pusi neli kahai Tuliram Ronghang aphan tame choningrilo lapen Pobitro Rongpi atum neli atum isi aphan tame neli. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.